A tamzaw pen Facebook tung khawng a pau lualua, gen lualua in ah, like, a fact te khawng uh man vet lo in ah, bias deihkaih mahmah ci dan khawng e maw. Pasian nasem pipi nangawn khawng pen na deihkaih mahmah in ah, fact man vet lo khawng a gen khawng ka muh ciang a ken tua pen vei lua e. Nu le pate pawl bangin pen they don't have the ability to fact check. In ah amau cih bangbang pen a um ding hi ta e. Hello, Grow with Van podcast pan hong muak ing. Kei bang na host, Van Pi hi. Hih podcast i deihna pen ahih leh, nasep tuamtuam, hun tuamtuam a om mite kiang pan tangthute, a tuahkhak thute ngaikhawm in, pilna la in, ei Zomi community bup ah khangto khawm ding cih deihna ahi hi. Hehpihna tawh na ngaihsutsak un. Make it deep is creativity. Hello, Grow with Van podcast pan khatvei hong muak kik leuleu ung ei. In ah tuni a ding episode pen episode 19-na hi ta in ah, hih episode ciang dong mate hong etsak, hong ngaihsak mimal kim khat ciat tungah lungdam mahmah ing ci-in gen nuam ing. Tuni a ding ka guest te ahih leh bel themcik special zaw deuh in ah kua hiam cih i gen ma in ah, hih podcast i kipatna thu tawmcik gen kik ni inla, hih podcast pen a kician zaw a i ngaihnop leh bel episode a dang khat bawl khin in ah, ahi hang a, a tomkim cingin gen pak leng podcast min pen Grow with Van i cih mah bang a mate, kei tawh i vek a viewer teng khempeuh pen khangto khawm ding cih deihna hi in ah, hih diakdiak a hih lam a om mi tuamtuam, mipil tuamtuam, nasep tuamtuam a om mi tuamtuamte kiang pan a pilna tuamtuamte ngaikhawm ding, holim khawm ding in ah tua teng pen ei tengin ngaikhawm a community bup a khangto khawm ding cih deihna hi maw. Tua ahih manin ah kipan in ah, kipat cil a pen bangmah zong nei lo, vante khawng zong lawmte a khawng kawm cih dan maw. Tua khawng pan a kipan in ah, i zong, kei vive mah hi pian hong uh zong bel lawmte khat le nih om in ah, ahi hang a tamzaw kei vive, cameraman zong ei, audio edit zong ei, video edit zong ei cih dan maw, vekpi a ei vive kipai in ah, tua pan a Pasian hehpihna tawh a quality pen damdam tak a hong hoih toto in ah, tun nung deuh a te bang a en leu te pen quality khawng pen hong kikhai mahmah ding e maw. Tua pen bang hang hiam cih leh khat bek hi nawn lo in ah hong huh thei ding team member te hong kihel thei ahih manin ah maw. Tua dan hi cih hong zasak nuam ing in ah, team member te introduce ni mate. In ah team member hi teng ah team member Cingcing. Tua hi ciangin ah team member U Joseph Khual maw. In ah, no le no hong ki introduce sak ven ning la, Cingcing nang pan na pan thei dia. Hello, ka min Cingcing hi in ah, kei tu laitak Belmont University ah sang kah. Hello, kei ka min Joseph Khual maw, in Joseph bel ka nu ung piak ngiat hi ta, US ah ka tun tung vua ta UN min hi maw. In ka minpi bel Pau Sian Khual. Hi in ah, tamzaw in bel hi tak ah Joseph UN min tawh, Joseph tawh ki Mangkang teng sam a yang, Zo, ei mi sung ai le bel Khual. Khual bek maw, Khualpi hi lo, Khualpu hi lo maw. Khual hi ziau. Khual bek hi ziau. Yeah, I like it. Okay. In ah, na khat, na mai na kipiak ma uh, na role zong gen vet ve. Oh, okay. Kei tak ah, a thu a bel, kei le kei ka kipiak dan le kilawm sak in ah, ei kikupkup ciang in ah, hi tak ah pen, na video te maw le, ka muh ciangin ah, kei lam pan zong ka ukna tawh kituak in ah, tawh kiciang ah zong hi, kei zong pen, hi manzaih lam ah zong, tua ka kipat tung ah zong pen hi, kei dan mah a, as artist dan mah maw. A kipan tungte zong Zomi sung, ei community sung ah kei hih theihna, a sum le pai tawh lah ei zong kihuh zo tuan lo. Ahih ciang ah, ka hih theih sunsun ci-in ah, kei lam panin ah ka hun le kei ka Pasian piak sunsun mate, tua talent te, tua huh ci-in, tua mana zong nang zong kong muh ciangin ah, oh, lawmpa zong amah kia tua dan mah kei, you know, veina, lungsim khat veina nei na, kei zong tua ci ngei, ci-in, hi tak ah kong tuntung lai zong lawmte zong tua dan mah khat le nih zong na huh ngei khin, in kei lam pan ah bangzah ta, amau kiang ah, amau ding kilamdangna nei lo hang, kei lam pan ka huh theih sunsun ci-in ah ka pau na maw, amau ka kipat tung na tua hang ah nang zong huh nuam in ah tua pen hi tak ah ka role bel, kei le kei ka kipiak bel, creative director dan maw. Ko zong piau ngei. In creative director ci pong behind the scene ah kei van neihte tawh ta ciangin ah, a tamzaw pen hi light setup te, camera te in, tua teng. Hi in ciang. Yeah, yeah. Basically, i screen tunga i muh teng khempeuh ci ding hi mai lo dia mate. In creative director bel a tamzaw, bangci dia, a min in bel tampi tak khiatna nei maw. A tawh nasep bel idea pia sok lo dia, idea pia creative director, directing, nang i social media post dan ai zong, tuamtuam kei i suggestion teng eng pia, hoih zaw le, koici hoih zaw le, cih te hi in. Yeah, yeah, okay. Cingcing a? Kei pen social media manager hi in tua pen, yeah, i Instagram, Facebook cih dan i khahte, koi dan a hoih ding, koi dan a mi i ong et zawk theih nading tua dante khong hi. Yeah, tua hi le graphic lam zong hi kawm mate, graphic, ha, graphic le reel video cih khong a kipan a tuamtuam maw, social media ong ki et theih tuamtuam nading. Ina tua teng pen bangci ding hiam maw, tampi ong huh mahmah e, khat bek cianga pen na khat zo lo, kipat cil khong a zong kipan toto ina, video focus leng social media lam pen kihih man nawn lo. Ei i buaina tek tawh zong sang khong kikah kawm lai cianga, hi video hi tua hi cianga upload cih dan hi ziauziau ina social media khong bang pen a ne mahmah e maw, kei bang tu ciangciang video bang tampipi nei khin ina social media presence lam pen deihzah a ki-strong taktak zo nai lo ina hiah team te tawh a kihih cianga bel themcik kician taka consistent taka kipai thei zaw deuh cih dan maw. Tua hi cianga camera quality khong hi ta leh, lighting cih khong hi ta leh en leng zong thei lel ni uh cia. Ina tua hi leh, paito i kikupna paito kawm ni in lam mate. Ina hi na khat Grow with Van tawh kisai a i kong gen cianga hi kia leh, hi team ah kong na khat cianga maw, no, U Joseph Collin pen dena tawm ong gen khin pian ina hiang, no, bangin na lungsim uh ong lai a maw, what makes you want to be a part of Grow with Van? Kei a ding pen bel, nang zong ong huh thei ina tua pen i bang le it's very important for the Zomi community. But kei a ding zong kei ukna tawh kituak ina kei sin theih nading zong tampi tak om e, like editing cih dan khong, social media zong, kei zong influencer lam uk pian kai cia tua tawh kituak ina. A uk te ma kisam hi e cia. In a uk teng vive kikaikhawm kha ina. Yeah, yeah. In, U Cingcing, I'm very surprised, you know, when she wanted to join us. Tunga bel, tua i kimuh tung lai mate. Face to face i kimuh tung lai, then kei lam pana kong convince dan e, team build maw. In, tua tak pana nang zong ngaihsun, okay, tua le nang zong, tua tak pana nang na kan bawl pah. In, tua tak pana mi ong join dingte, document tua job description, job description na khakna pen amah zong pa ina, I didn't expect it at all. Ei gel bek ding, yeah, ei gel bek ding maw, kei le a dang, pasal dang khan maw, cia in, so, kei lam pan hi le pen kong support nopna le tua khit cianga dena ka cih mah bang maw, artist a pawlthakte, kei a kipan tung limlimte pen kei lam pana zong, you know, as artist too, I've been there, so I wanna support as many ways that I can. Tua hin, kei lam pana pen, i cianga zong directing lam pen kei zong, movie director bel kei bel, ka neu pek a pen ka ut maw, ciang movie zong uk maw, a yang a behind the scene limlim directing tua pen, ka ut khat in, hi zong opportunity khat zong ahi na mel ahi zong ci ta, tua cianga zong nang zong stepping stone na, stepping stone na, kong convince a, a tunga zong nang zong tua na, ong accept a ding zong kei zong um lo maw. Tua pana, okay, ci lam pan, oh, ko mawh sang ina lam pan, mang ziau mah ve ci tua pana, okay, ci kipan to. Yeah, yeah, yeah. Tua i kikupna khat zong tawmcik gen pah lai leng na khat kimu ina, kiho kawmkawm a taktak hi leh, ken nang pen guest dan dinga, na khat mah ong approach kai bek maw, kong ho masak a. Guest dan dinga, kei kong theihna ciang hi leh pen photography lam tawh ong thei maw, man khong i, tua dan creative khong hi ta leh, kei leh portrait, graduation, pre-wedding cih ciangciang, Instagram khong a kithei kha ina, tua pana guest dinga na khat leng hoih ding hi va aw ci dan a kiho ina. I kiho toto a leh, nang lam pana tua dan ut bangci ding hiam maw, tua dan ong support nuam ing ci dan khat nong cih cianga bel pai, pai le. Caught you off guard maw. You're preaching to the choir ci dan khat. Ei zong a kisap mahmah lian laitak hi na. Ei lam pana ong gen ngam lo zaw ci ni, 'cause amah bangmah i hun teng pen a kibei tak hi na, bangmah la kipia zo lo ahi cianga tua dan mi pen kici ngam pakpak lo e. Tua nang zong pen tua hong thei khin na ciang nang hong ci masa. So, bang hang hiam cih leh i kei hong tua na artist ka support, i Zomi sung lian a ka support tua na kei lam pan ka support na a pansak pen Michigan a ka om lai pek a kipan maw. Kei hi video zaih lam, hi zong man zaih lam them cik ka kipatna pen 2020, COVID khit ciang lam hi ve. Tua ma pek a zong ka uk sa, a yang a sum le pai om nai lo hi ciang, ca ciang hi ka gear te, ka camera van te, ka kaikhop taktak bel 2020 kim in tua tak pan a Lawm Hau No support masa maw. Lawm Hau No pen ama i basement pan ma kipan maw. Man zaih, i zong tak i ciang a. Tu lai tak, tu ciang nung mang koih lai le kilawm a man ama i, bangci dia Apple Music a pai leu cin tua ama i a cover pi. Ente kei zaih sak in a tua basement noi a zaih pak ziau. En la um sang ang, Thanzo Pretty Good maw. Tu ciang dong lawm pan na zang lai nung lam a bang. It's time to update ka ci ke. Ama zong tu lai tak busy ke na tua update man nai lo in. Tua tak pan kipan masa tua ki ciang a, hi teng kong tun ciang a zong Lawm Khai No maw. In ama zong album a kipat tung lai a zong tua a man te zong kei zaih sak in tua ki ciang a, a video bel zaih sak in, a yang ka i thei bang a album cover ding a zong tua idea te maw. Tua te them khat pia. So, tua tak pan a kipan tua ki ciang a nang a sawt lo a nang YouTube te bang te kong muh tak ciang a, oh, I didn't know there is someone hi tak a maw, Nashville a lunglut tua na in, hi na i lunglut ciang a bel, it's hard to be consistent, right? Yeah. And I see that you are being consistent in what you do. So I was like, he need one thing he need other than, you know, yourself and what you do. Yeah, yeah, okay. So support behind the scenes, support on kisam hei cin a tua, I thought I could be the one. So yeah, yeah, 100%, 'cause nung a donation ong piate a min bel gen kei ni na, amau zong ei mi sungah artist te mah e, artist le na khat bangci hiam maw, amau zong community sungah lohsiam uh nasepna nei teng mah ci ni ei ina, a tua ong khak zong pen kiho ina, a dang bangci ding hiam maw, sum kisam ni uh teh ci dan a ong khak cih zong hi lo zaw ina, amau zong pen ei kipat dan mah a kipan ngei lua i cianga amau ong theihpih lua ina tua pen consistent taka i paisuak ding pen ong deihsak lua, community a ding amau zong deihsak lua i cianga lungke kei o cih dan support ong lahna, appreciation ong lahna dana ong khak uh hi ci e maw. Tua pen i lungdam mahmah e, tua dan ina khat cianga ina tua khit teh tua dan bangci ding hiam maw, ei community zong neu lai i cianga tua dan khat le khat i talent te pen ina khat cianga kei a ding zong pen, podcast a ding pen, growth pen tampi khangto. No lam pana zong, at least I hope to bangci ding hiam maw, no i skill hi ta le, mate experience hi ta le zong. Yeah, it's all part of the journey. Yeah, yeah, yeah. Sorry to cut him out. But ei na cih dan a community kineu lai, phadiak pen ei Zomi artist sung a pen, artist cih ciang a pen ei audience ten pen lasate le musician te bel kingaihsun ei ve. Yeah, yeah. So the artist is more, you know, gol tua sang, a min a neu hang tua zai zaw lai maw. In artist cih ciang a pen painting tua lam, limsuai lam ai zong, tum bang kei bang hi le kei, I consider myself an artist because everything I do is very, try to be creative and artistic way ahi maw. In tua hanga ei artist te bek i ki-support loh phamawh phot e. Bang hang hiam cih leh i audience te i ong tuhun ciang bang hi leh, nunglam a kong gen dan a, some of us, Zomi te artist te pen, we kinda in our ahead of our time a little bit maw. In audience te in ong catch up theihna ding a pen ei zong ei le ei ki-support kul phot e. 100%. Yeah, tua hi ciang in any ways that we can, even, and then again, na sum neucik ai zong, tua sum neucik zong pen 100 200 pen ngaihsun leng bel tam bel tam mah, a yang a tua in pen, it's a baby step of starting, so. A sum sang a, a thu ci na khan maw. Amau zong tua thei ciang thapiakna hi na tua dan khat le khat, Kawlpau ahi leh, kanjomi, jongkaimi ci na khat e, khat le khat kihuh khawm in a tua pen khangto khawm ci. I vek a tha lawp khawm maw. Yeah, yeah, yeah. Tua hi kei lam pana zong in a i Cingcing hi le zong amah social media lam pen kei i ko biakinn ah kithei khin maw, biakinn ah kithei khin in a, khangno na khat cih khong ai le zong social media lam aman zong hih kawmpi pian in a, Zong tulai khangnote, khangnote ci le naupangte ci zo ding hiam, amau social media pen ei sang na khat zo e maw, trend khong ei bang mi nawn lo e ci dan. Tua dan amau na khat mahmah i cianga ken zong na ci dan a um mawh lo tak lo ina hiang a Zolpong e. Zolpong ina amah zong ong ut bibal ina YD khong a zong amah na pau en khin ai cianga maw. YD a zong social media creative team sung mah na hi ai cianga. Tua le nang e le, what make you wanna start this Grow with Van and also tun tua team kong convince ciang, tua na ngaihsutna tua nong nang dong le. Podcast dena ka cih dana, bang ci ni hiam maw, ka vei masak pi pen bel sawt ta maw, tun ka kipat hanga ina, especially like ei mi sunga tua dan media ci ding maw, media ka cih cianga i mi sunga media ci leng pen news dan ZNTV dan media teng suak ina kei cih ba independence media hi zaw maw. Ina tuate pen quality taktak a ngaih theih ding pen tam het lo e, ei community sunga maw. Ei theih ciangciang a tam het lo ina, a tamzaw pen Facebook tung khong a pau lualua, gen lualua ina, like, a fact te khong uh man vet lo ina, bias deih kaih mahmah ci dan khong e maw, gentehna. I thu khat politic news khat, Trump tawh kisai bangnia cih khong hi le pen, amah pen Trump a deih mahmah khat hi le pen, Trump lam pen deih taka deih kai a gen ci dan, Trump a deih lo hi le zong pen a hoih lohna lam pen deih taka deih kai a gen ina, bang ci ding hiam maw, hoih taka facts tawh bias lo taka gen thei ci dan pen tam khol lo e. Pasian nasem pipi nangawn khong pen na deih kai mahmah ina, fact man vet lo khong a gen khong ka muh cianga ken tua pen vei lua e. Ka pite pawl, nu le pate pawl bangin pen they don't have the ability to fact check. Ina amau cih bangbang pen a um ding hi ta e. Tua ka muh cianga ka vei bel sawt ta ina, we really should do something about this, cause ka veivei nu le pate pen khangno lam pana amau a lungsim uh na khat bang ci ne maw, na khat hi kei, a muhna uh neu lua ci na khat pen kici thei ina, ahi ciang khat bel hi mai ina, but ei lam pana zong tua pen i educate theih ding zong kisamsa e maw. Tua dan hi le amau lam pana zong ahi ciang khat a na khat in teh ci tawh podcast ka bang ci ding hiam maw, ka kipat nopna lungsimpi bel tua hi. Ina team building tawh kisai bel nong cih mah zong bel kei zong a ut khin. Team building pen kei zong ka bang ci ding hiam maw, tua dan a mi i sap ngam taktak lian nai lo hang bel lungsim sungah i ut pian sa khit khat ci ni. Tua hi cianga team build i nong cih cianga pen preaching to the choir ka cih dana kei zong a ut simsim khin sa hi lian kai cianga kituak lian e maw, team building a manphatna teng zong ki na khat khin ai cianga, okay, hi pa ni ci lian na cih dana ngaihsunsun lo ina sang pa ni lian e. Yeah, tua dan ni. Yeah, mi thupi ai zong, mi successful te limlim pen, there's, tun bang nang politic bang le tun president khat ai zong, president te nangawn bang le amau i lai at te nang, a preach te nangawn ai zong behind the scene a tua amau i thugen ding nangawn pen a at om. Tua dan mah mi khat in a kipan tung khat ai zong mi khat khangto nuam khat limlim in pen amah a kiatna hi bang ci dia sem a khangto cih om ngei lo. Tua hi cianga, you always need a team and someone who will support you behind. And nang kia ai zong, you always need a partner, you know. So tua hi cia tua hi a thupina thei kai cia tua cianga zong ei Zomi sunga community limlim ai zong, ei Burmese sunga ai zong tua taka ka muh ciang ei artist sunsun te pen solo artist ve tam lua e. And tua cianga zong i a tamzaw in bel amau sum nei lo a, mi ana, bang ci dia tua hopih ngam lo. Tua cia schedule kibang lo ci neng neng maw. Tua teng, too many excuses, right? Tua teng hanga ken zong, nang zong tua teng zong na excuse ai zong, nang i nong ana ding ai zong tua na pau ding te ken thei. Tua ai cia kei lam pan kong hopih masak zong na maw. Hang ta ciang, tua teng tua zong hi na, tua na hi no pa le pen, you gotta do it, you know, everything, any way you can, and tua hin tua dan a kong support nopna le tua dan mindset kong neihsak nop man zong. Yeah, yeah, yeah. 100%. Tua hi cianga zong tua dan ukna kibat lian cianga pen bang ci ding hiam maw, i khantohna pen we grow very fast, exponentially ci dan. I kai kipat cila zong ka ci dan a lawmteng huh khat le nih om ina. Ei hang amau pen Amau na khat, amau line taktak hi lo ci mai ni. Amau line pen a tuam khat hi na, amau ei ong na khat i kipat cianga ong huh pong ci dan maw, camera lam hi ta leh themthem pen ong huh thei hi na, hi anga cinematography lam a zui taktak ci dan zong hi tuan lo ina, ong huh hi ziau lele. Audio lam ong mix a khong hi le zong amau la lam hi zaw ina, hi anga ong huh ci dan hi ziau ina, hi ang tu laitak lian pen Pasian thupha khat zong hi bilbel ina, no i line tek lian hi lian e maw, nanga hi le zong videography lam na lut nop lian le Cingcing zong ama i social media influencer lam ana khat tawh kituak lian ai cianga, no a ding zong bang ci ding hiam maw, stepping stone khat maw. Hi lian e, ina tua pen I'm excited. This is only the beginning. Yes, it is. Yeah. Tua hi cianga i dena na cih dana team neih pen ei mi sunga tamzaw solo artist khong zong tampian ina tua dan hamsatna challenge khong om na cih pen is legit, ahi takpi hi. Mi tawh sepkhop cianga khat bek semkhawm hi nawn. Ko college student te bang hi leh group project khong pen kimudah mahmah e. Cingcing in bel freshman hi lai cianga tam thei lo nai lo maw. It's coming. College student hei group projects cause mi tam semsem le communication pen ong hamsa semsem. Khat le khat i lungsim ngaihsutna kibang lo na sepkhop thei ding pen hamsa semsem e maw. So it is legit, ina i tun ei teng bang hi le zong number one tu laitak i hamsatna pi pen scheduling suak ding ai ve. Yeah, tua lo no i challenge khong a om hia? Like, I guess, what's the challenge of working with a team solo dia as opposed to just doing it on your own? Or working with us. What is the challenge? Hamsatna khat pen, like, scheduling time hun kipiakna pen kibang thei lian lo ina tua pen zong i bang la ya outside sang ai kei le biakinn kina khatna te tawh bang la ki I pawenna te maw, i kipiakkhiatna te maw. Yeah, kipiakkhiatna te kikawm khawm mang ina i, like, to be able to, like, bang le schedule it and manage your time is, like, a challenge, but tu dong hoih sam. Yeah. Challenge liana bel tua le, I think tua Cingcing gente zong thu ai lua maw. In no bang hi le student hi lai na ciang ua. Tua teng a kip ciang Cingcing bang a kipan tung college ciang nang zong ama kipat tung zong hin, ta ciang na zong pen man dek tai na tua. So it's more pressure, right? Yeah. In tua kawmkal ah ei hite kipat tung hi lai in tua. Kia bang, kia lam pan hi le bel a tamzaw work, ka nasepna, ka career ka kipat tung. Yeah. Nan mah hin nasepna zong khangto nuam, ta ciang outside of work zong hita khangto nuam laitak hin, kum tawm laitak le ci dan a kei bang ci dia. Khangto nopna teng kigawm ngawp ngei mai. Nang zong nasep nih mah suak ding ai ve. Yeah, it's more like 9 to 5 le hi creative. Exactly. Side job dan maw. So I, yeah, side job dan, ciang tu laitak a zong ka photography lam zong hoih taka, deih taka ka invest laitak a i ciang a tua teng website create a zong a vekpi a ka hih tak, kitak ciang client zong lut zia deuh maw. Tua client te zong bang weekend sial a tun nunga zong I literally just came back from, you know, wedding, shooting a wedding from Michigan, and yeah, zan nitak mahmah zong sneak peek khak, edit last minute edit pak in a cian khong in, tua schedule tight mah maw. A hiang tua kawmkal a hi dan a i uknate i hih ciang a pen, it's kinda giving you more that, you know, fire in your soul. I buai mahmah, i buai mah kawmkawm a lai dan a i uk khat pe i hih ciang a pen is giving you that nopsakna dopamine maw, tua, yeah, it's different. Nasepna i tawl hang hi dan a i creative lam i uk khat i hih ciang a pen tawl a kingaihsun kha lo maw. Yeah. In, tua ciang a zong a tamzaw, tu laitak a bel i bangmah, bang ci dia a mui bun na bangmah om nai lo mah ding, a hiang we are doing it for the long term, right? So that's why. Yeah. In challenge bel tight, vekpi a tight schedule, vekpi a, a dang khat location suak lo dia mah te. Yeah. Tu laitak hoih taka studio i neih theih nai lo na. In ei guest te khong zong invite ciang a zong tua preparation, hi dan a van te set up teng te kilam pan a challenge pen tua. Nai khat, a tawm pen nai khat nai nih bang kisam e maw. Yeah, yeah. Hoih taka ke dena bang video testing ai zong test i hih nading a maw. Yeah, yeah. So, yeah. Tei bang a na khat i hih siset theih nading a maw. Yeah, i hih siset theih nading. Bang hiam cih leh na i, kei bang phadiak pen na i ciang hoih taka, hoih, smoothly taka hih nuam vet ei ciang. Yeah, tua ma pen tampi tak i ki, tua i theihna ding pen tua ma pen tampi tak i ki ready kul he. Yeah, I love that. I love that. Yeah. Tua zong thupi hi. I think that's what makes you a good artist. Ci dan pian zong. Thank you. Tampi pi prepare zo ding in a output pen tawmsak ding in a hiang a hoihsak mahmah ci dan. Yeah, yeah. Tua dan ka gen ciang nu lo ma lawmte khat in i bangci dia, analogy gen nana tua bang upama maw, i na hi dan artist lam tawh kisai pen an huan tawh kibang e maw. Nai khat, nai nih, an huan ciang zong, me huan ciang a pen nai khat, nai nih bang kai thei. A yang a nek sung pen minute 15 khong bek. So, tua dan lian e maw. Sawt huan semsem, lim semsem ci ve. Exactly. Yeah. Tua kawmkal a i nek taktak ciang kikhial khua thei ci. So, yeah, yeah. Yeah, yeah, 100%. Hamsatna pi. Tua teng mah zong hi pen in teh schedule, team tawh sepkhop maw. Scheduling kei lam pan a zong schedule pen ei khat veivei kituak lo thei lai cin ni, pawlkhatte weekend man khat veivei ciang ko bang biakinn lam kipia hi lai ciang a. Yeah, pawlpi khong kibang hi le pha lo lai maw, pawlpi kibang lo lai ciang a. Pawlpi kibang lo lai. Tua hi ciang a ko sang naupang hi na, na khat pian ci dan khong, nitak lam man zaw in a, nang la nitak khuamial khit khong ciang in tung pan ci dan maw. Challenge bel a om hi. Team tawh sepkhop limlim pen hi, hi cih that a sum pia a, a kisem khawm company khong nangawn pen teamwork na khat pen challenge a om ngiat e maw. That's why they invest a lot of money on team building cih na, HR cih khong a kihih pen. Tuate a ding mah a kihih khong e maw. Ina, ahi hanga bel despite these challenges maw, hi challenge te a om hanga pen ken zong team tawh sepkhop i a benefit in pen hi a hamsatna sanga lian zaw sa e, kei bang zong. That's why tua team building dan nong pitch cianga ka san nop pahna zong tua. Ei mi community sunga a tamzaw bang zong pen siang ken taktak leng pawlpi khong ahi leh themcik ci mai leng, not attacking anyone personally, but panmun pen kila nuam den e, it's like, kei a top ahi leh, kei hi ding ina, a top a a om pipi pen, a nuai a a team khat i sep theih ding pen, aman sem nuam tantan cih dan khong tam e, like, I want everything to be like, kei i khut le kei i khe bek hisak ding cih dan kinei thei ina. Entrepreneurship taktak pen hi leh pen, if you're better than me, come work for me. Hi ziau lele. Tun photography lam, videography lam hi leh, nang kei sang siam zaw em maw, cause tua pen nang i lai e. Tua hi leh ei kipawl ding hi ziau lele maw. Tua kong hih hanga pen, kei i siamna pen a bei hi tuan lo, kei i siamna pen a kiam hi tuan lo, kei i siamna pen tua in level khat a a sang zaw ang koih thei e. Everyone have their own rules and tua pan a pan toto. Yeah, tua pen zat thei ding hi ziau. Entrepreneurship i a rule bang ci a foundation pi pen tua e. Steve Jobs bang hi leh na khat i coding lam tawh kisai, he's not the best coder. Coder Apple a kipat ci vua a lawmpa pen Wozniak ai ve. Wozniak hi na computer scientist siam mahmah, amah sang siam zaw. Steve Jobs in amah tawh sem khawmpi ziau in a bang ci ding hiam aw. Ahi hanga Apple i a founder le Apple father ci le Steve Jobs mah hi veve em maw. Tua dan a mi zat thei ding thupi e. Tua hi cianga nong cih cianga kei zong nuam lua e, lungdam zaw. Exactly. Steve Jobs na cih dan ma, a lot of people said he's not tech lam hi lo in a tua na. He's just a businessman ci e maw. In tua businessman laka, veve laka, ama i marketing lam tawh kisai pen a gen dan, tuhun laite tawh, tulai taka CEO te tawh kikhai lua e. Tua in ama pen mi convince dan, tua mi a lawpsak dan ngiat pen, a persuade dan ngiat pen a tuam ngiat e. It's like 15, kum 22 bang pha ding hi ta e. Yeah, so he's like the face of the Apple, and there's a reason why, and the way he talk, the way he convince people, and the way he announce, in, I'm sure he does more than that to him. Yeah, yeah, yeah. Ayang ama i a quality pi ci mai ni. Yeah, nang zong bang hi lai taka Grow with Van bang le nang pen the head of the Grow with Van in tua nunga pen we have this, you know, creative director, we have a social media coordinator. Tua laka pen nang pen the face hi na. Steve Jobs nan mah sok le te. Yeah, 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 yeah. Turtleneck khong sil pa ni. Black and white zai pa. Yeah, yeah, yeah. Yeah, tua nan ni i team i a thupi na le tua the head of the face. Yeah, 100%. Ei mi sunga makaite zong deihsak ing tua dan a zat thei ding. Example, ka sim ngei khat a orchestra dan hi le, orchestra a mai-a na khat pen conductor ci a, a ciangkang khat tawh ahi cite. Music instrument khempeuh pen aman tum thei, a tumte zah a siam lo e maw, hih tengah violin a tum om, hih cello a tum om, hua tengah hih a mute brass cih khong mate. A tum a tuamtuam om inah tua pen aman a tung pan, a mai pen pana ciangkang khat tawh a vekpi a control inah amah om kei le pen zak nop vet lo ding e. Tua dan hi ziau, makaite i cih zong pen pawlpi sung hi ta leh, minam vai hi ta leh pen ei sang a siam zaw pen zon theih ding hi lai e maw. Tua he, lau lo ding. Amau ka pan mun hong laksak ding hi ci dan lau lo ding inah zang thei ding. Tua hi level khangto mahmah ding hi. Yeah. That's why I'm so open to building a team inah gen vet leng i tun team bel hi teng nei inah ei i line takah kina khat lian inah ahi hanga Grow with Van team ah, if you're excited. Yeah, there's many more, you know, yeah, opportunity tampi om lai maw. Inah video, tu laitak video bang hi leh video editing lam bel kei hi lai maw. Video editing kei hi lai inah i storytelling lam zong pen kei deihdan khat zong om ahih ciangah ken hih ven inah ahi hanga video editing lam khong zong kisam maw, a ut khong hi a leh bangmah bel piak zawh cih bang om kei. Ei zong bangmah nei, nei. Kizo that cial phot. Yeah, ahi hanga, if you believe in the mission, tua hi ziau le, if you believe in the mission and if you wanna grow together as an artist maw, tua hi le bo, come join us. I'll put our contact information at the description maw. Oh, yeah. Inah tu ciangciang viewer ten zong ong na etsak bilbel inah ka upmawh sanga zong lawhcing zaw inah tua bel ka lungdam. Yeah. Tun mailam hun ah zong tua sang zong i hanciam toto lai leng view ten zong attention kingah tektek in tua, yeah, yeah, view lungdam ko kawm ding. Yeah, exactly. Grow with Van cih pen a ente bek grow ding hi lo inah ei ngiat a zong a grow ding e maw. Tun i kipat tun en leng episode 1 a inah khat le episode 19 a i production quality pen ong kibang nawn lo, ei ko dai zong grow e. Yeah, that's what I want to inah no zong pen, the nai ci sama banga, bang hiam sum le pai ei lam pana bang kipia zo nai lo maw. Zo nai lo. So it's coming. In the future, it's coming. Kipia zo nai lo inah, but at least kei kiang pana kong offer nop pen, but at least an experience that you can use to improve your skill. Cingcing bang hi le ama i skill te improve ding inah nunglam episode te a zong gen ngei inah nidang ciang gen te na nang bang social media manager company a ding na sep siau bang hi le, here, look at this, I manage this page, ci dana na lak ngam ngiat dinga, proud taka na lak ngam ngiat dinga quality khat zong na khat to nuam, nang bang hi le zong portfolio khonga kei i camera work te hi dan hi ci dana i koih ngam ngiat dinga zong tua dan khat bang ong offer nuam em maw, tua hi. Tua khit cianga dena na ci dana hi lama, US khonga bang zong ei mite pen hon khat ahi ciang khat a tung khin tam mahmah e, i profession lam, career lam khong hi ta le zong, like doctor cih khong, engineer cih khong a kipan ahi ciang khat tung inah tuate i story khong pen kinak zak lo khol lo e. Khat veivei ZNTV ten bel tua dan ngahte interview ei cih ciang khong hi na, but bang cin hiam maw, amau i voice, amau i story pen kina khat lo lo inah tua hi cianga lam khat a ka heh mahmah ci ni la tua pen a pilte diakdiak pen pau nuam lo e. Amau le amau a om ziau inah a thei taktakte pau lo inah bang ci ding hiam maw, Kawlte ma pi de o bang pen khat ci inah a thei laklawh tata pen i pau cianga pen ki i vaisa e maw, community sungah. Community sungah, ei Zomi sungah, ei zong ei Kawlgam mi sungah khat, tua khat pen a kisam maw khat maw. En Zomi sungah bang phoriak pen mi a thei tam, a pil zong tam. I theih loh kala tampi tak em, ei lai, ei zong lawyer, ei zong tua tampi tak om ta. A yang tuate pen bel amau le amau zong ki expose thei lo maw. Amau le amau va kipulak nuam lo. Mipil tai ngiat in pen amau le amau. Yeah, mipil te tam na khat, yeah, kigen ngei lo. Na tua ci lo ding e. Tua bel hi ma a pilna uh hi zaw maw. A yang tuate lak pana ei pen, the one who will, amau tungtawn, amau i story tungtawn a mi a thangah zawk na ding a pen, ei pen, we are the one, that media. Exactly. In, ei pen interview mawkmawk ding hi lo ina. Okay, amau i deep, hoih tak, amau i voice pen community tungah lakkhiasak ding maw. Exactly. Tua na, amau tungtawn a, okay, amau i haksatna, a tamzaw haksatna bang pan kipan a tua nante. Tua pen, it's all part of, then I see the storytelling and the background behind the scene and all. Amau zong, a gen nop zong tampi tak om ding. A yang a, they just don't have the right media or the right support yet. If you like what we're doing, tu a ka gen ka kikup teng uh, ka gen khiat teng uh pen hoih hi, support nuam hi, ei i community a ding, Zomi a ding hoih mah hi, cih dan ahi a leh i sum le pai cihte hong bel kigen nai kei ni la, ahi hang a view, Tua khit cianga subscribe, share, like cih nengneng ciang tawh tha hong piak, nong piaksak ding uh pen i hong gen phapha nuam ing maw. Bang hang hiam cih leh ei mite pen themcik support lam pen tua zahta a kisiam lo nai lo sa ing. Tua khit cianga i a diakdiaka YouTube cih khong pen, subscribe cih khong pen bel ei tawh kigamla lai e maw. Tua hi na, khangnote hong zong hoih na sak leh hong sub ziahziah lel lo te kei he vel lo ding. Sub ziahziah, share ziahziah maw. Ina ei mi sung le like pia ding nangawn, ke ton te nangawn pen a pia ding zong hamsa kisa kik kei pong maw, tung ciang maw. A sum bek zong support zo lo, a yang a like le share ding nangawn zong ton hamsa sa lai mawk le, tua le we can never grow that way, you know. A hata a khel cih dan khong peuh kina khat in a tua pen hih kei ni cih hi lo, kei zong meme khong uk lua e maw. Ahi hanga, a bang cing hiam maw, i balance thei ding maw, media. Support tak ding te support ni na, tua lo support lo ding te i maw, support ding. Yeah, 100%. Tua lo a dang khat a zong, hi dena i gen masak maw te. If you believe in our mission, tuan maw, i hih nopna mailam hun tu ding, impact i bawl nopna tua te, no, if you believe in us and if you believe in our mission, then contact us and comment ai zong, direct message nang kiang ai zong maw. In a phadiak pen ka cih nopna, i mi interview, ka interview nopte uh zong, mi tawh podcast, special guest ka neih nopte uh pen direct a ki contact zo den lo ding maw. No lam pan zong contact zo leu cin, cian. Yeah, ei lam pan a zong mi khempeuh kithei kim zo lo maw. Kithei kim zo lo, yeah. Tua hi cianga no lam pan, hey, I got this interesting story, I got this interesting person. Exactly. My career might be something that bang, yeah, bring value to the community cih khong ahi a leh hong contact le uh teh kiho toto ni, connect toto ni maw. Ina, especially content creator lamte zong i sem khawm lian ahi kei zong a, kithei nuam hang e, kina khan nuam hang e cih khong hi le zong always, bang ci diam maw, reach out to us maw, kipawl khawm, ki collab thei a maw, project khong kina khat khawm thei. Ina, tuni ciang dong nong etpih uh lungdam maw, ina, ko bel khawl vet lo ding ina, pai suak ziahziah ding. This is just the beginning. Yeah, kipat cil hi pai. Pai ziahziah ding ina, mailam a guest pawlkhat tawh zong tu guest interesting mahmah ci mai ni, ei a ding a, nasia mahmah pilna i lak ding, i lak thei ding a tam mahmah guest pawlkhat tawh zong kihoho lai ina, Pasian in lem a sak le zong, a sawt lo a mai kha sung khong a zong i hong kingah thei kha ding hi maw. Deihtakin na ngak ziahziah, subscribe khong na hih khol ziahziah. Anyway, thank you for watching and tampitak like ai zong, subscribe ai zong ina, kei comment. Oh, I was gonna say, comment ah i idea tomtom ai zong, hi dan suggestion, hi dan hi content mi special guest tuate mu nuam ung cian, na mu nop uh, tuate tawh podcast nei ung na ci, tua na om a le tua comment ah ai zong ina tua share na kik ai zong tua. Na gen sak. Yeah, na gen sak.